Kindergarten. Kecamatan Kindergarten. Lamdingin. Ya. Lahar dingin di Tiganderket.